Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Zai i Awang Riame ne namai kezingkeu zie 12 tingkum 2023, ntak mai hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai de ra de lei. North East State Assam ge opposition political party kereume North East State Assam ge chuna ruling Bharatiya Janata Party, BJPme je nggi zai chuna Assam ge BJPme ne ruling teibe lam ge ngua heki ra hangge Hotel Lily gene Congress ge hero gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Assam ge ruling party BJPme ne teibe lam ge Hotel Lily ge sam ngua kahegibe ge Assam Pradesh Congress Committee President Bhupen Bora ne ngua lu ze sam kaheki de lei ze kacheu lei. Zaine chige besuitewme leader kecham chamme Bharat Narah, Lurinjyoti Gogoi, Jagdev Bhuyan, Akhil Gogoi, Manoranjan Talukdar zai Ajit Bhuyan du wang gai de lei ze kacheu de lei. Kagene Assam Pradesh Congress Committee President Bhupen Bora ne Aam Aadmi Party, Trinamool Congress, TMC zai All India United Democratic Front, AIUDFme za kû gai mak ta de lei ze sa lei. Zaine penui ne chige ngua meeting tewbe ze nchat kechum riagum ze ngua meeting tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai meeting tew loi suai gai ze Congress President Bhupen Bora ne press conference bambe hige sa ze, wang dai rabe keramkeu zie 9 tingkum 2023 mai dezaine Guwahati gene mass release du bam gu lei ze cheu lei. Zai chige central lam gene zai grassroot workerme, zaine opposition political party kereume du chi rally bam ge bam gu lei ze kacheu lei. Zaine petâu kanangbe ramme resolution samria ram du riakeu gai de lei ze cheu ze Assam ge BJPme ne ruling party teibe lam ge nggi ra hangge du penui ne decisions du lu gai de lei ze sa lei. Zai Mizoram senior state government official ne sa ze, Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne wang dai rabe kezingkeu zie 31 tingkum 2023 mai dezaine Mizoram ge Assam Rifleme gu complex kachibe letpat kaibe ta inauguration tew gu lei ze kacheu lei. Zai Mizoram gu Chief Minister Zoramthanga ne tat tibe ge ma nsa pau gaime suage pau gai ze, Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze Mizoram State ge wang dai rabe kezingkeu zie 17 tingkum 2023 mai dezaine aipau lam gene program bam ra hangge wangkeu gu lei ze kacheu de lei. Leuse du Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze aipau lam gene Mizoram State ge wangkeu rabe ze kezingkeu zie 31 tingkum 2023 mai dezaine kai ntua gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Kagene aipau lam ge du Indiaram gu Ministry of Home Affairme ne rangchi gai dai gu lei ze kacheu lei. Zai Mizoram ge Indiaram gu Union Home Minister ne Assam Rifleme gu complex kachibe inaugurate tew ze letpat kaibe ta tew gai rabe ze Mizoram State Aizawl gene tat rabe kilometer 15 riabe Zokhawsang ge letpat gaibe ta ze tew gai ra kau lei ze kacheu de lei. Zai The Mizo National Front, MNFme ne tingkum 1988 kum ge paramilitary force sipaime ne civilianme mina hangsename je Aizawl ge kapchat nibe ziegene tingkum 1988 kum gene Aizawl gene Zokhawsang sipaime gu headquarter bambe ze langtona ra shift tewtona ra hangge demand tew ze bam de lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge police sipaipeu mina hangkat Havildar of 2nd BN Manipur Rifle kune petingkum 37 kau mpeumi ze main gate of the unit Imphal ge tat tibe dam mai tingmui nchat 9 aigumbe hige pe gu license bambe gimi pistol ne kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zaine chige chai dibe peu ze Lukram Mounsar lei ze kacheu lei. Zai pechu kapchatbe bam ze Kabo Leikai Imphal gene lei ze kacheu de lei. Zaine chige chai dibe peu ze Uripok Khumungten Ilikai Imphal West District ge bam kau lei ze kacheu de lei. Zai pa ze pekangme mina hangmedaime je ngua lu ze canteen, 2nd Manipur Rifle bau gu canteen ge hezau lu ra hangge wang kau lei ze sa lei. Zaine chige kapchatbe peu sipaipeu guard commander zi ze Ningthoujam Priyo Kumar zai petingkum zene 54 kau lei ze kacheu de lei. Zai peram zi zai pa bambe bam ze Lilong Chaijing Awang Leikai ge bam kau lei ze kacheu lei. Zai pechu ze chuna policeme ne nim lu ze custody policeme gu kebangki ge kai la zai pe peireige investigation dai tewbei ne chipaupeu ze pa ne kapchat mei chipau lam ge ze mâ kemet ze pi ze la zai pe gu pistol ze du policeme ne seize tew ne lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge anui Zeme lungme leine hangge samchi tau gai kakdaibe wang dai rabe keramkeu zie 14, tingkum 2023 rimai dezaine henai kum hangge Zeme Council Assam gu railangbe baudi hero ntau hero gaibe meeting ze Lodiram Heraka Cultural Club gene tingchua nchat 10 hige bam gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chipau meeting ntau kaherobe ge ze Kelolo gu GB Mataime benai Secretary Rausuima wang ra hangge changlakbe tew mak ze wangkam gai ra hangge sam du chitau gai ze lamui lei, zai chi runne mak ze kakesui chi mak ze samriakeu daulakbe lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Chauram zai Chau Kelome chuna ria chang ze Zeme Council Assam gu raha peiwang ma zai peiwang kam mak ze lama chipau meeting ntau herobe mai dezaine teiwang kam ra lei ze du kacheu de lei. Zai North East State Assam Laisong ge tingtie tingkum kum 2021 zai 22 kum ga Bauhinia Blossom Festival ngga pabe ngi ze i ne ze ngi lu de lei ze kacheu de lei. Kane henai kum tingkum kum 2023 kum â mâ petâu siabe ziegene henai kum â Bauhinia Blossom Festival ngga pa ngi ze ngi mak gu lei ze baudime je sa ba gai de lei. Kane tingtie ge ngi ta ze bambe luigum ze wang dai rabe tingkum kum 2024 kum ne Bauhinia Blossom Festival ngga pa hengi ze hengi dai gu lei ze kacheu lei. Zai petâu yi ze mâ kum tingkum kum 2024 kum ge du ngga pa hengi ngi ra hangge chang di zai na activities kecham chambe du tew gu lei ze kacheu lei. Railangbe entry fees lu lu ze anui Zeme siegene heka zo gu lei community fishing ze kacheu lei. Zaine paknabe ge anui Zeme lim cultural dance competition du tew gu lei ze cheu, zai pakechumbe ge cultural folk song competitions du tew gu lei ze kacheu de lei. Zai pamdaibe ge cultural sport competition du bam gu lei ze cheu, zaine pamngeube ge Bauhinia Queen contest du bam gu lei ze kacheu de lei. Zai tingtia Nianglo Longria runne ai Bauhinia Queen heleu yibe ai ngga pa hengi hangge guangpui kakelangbe ze lu ze bam de lei. Leuse du wang dai rabe tingkum kum 2024 kum â North East State Assam ge anui Zeme lungme leine ai ngga pa hengi gu heguangpui hangge kakelangbe ge ze kezau dau dui lei ze du rangchang gai ze lamui lei. Zaine anui Zeme siegene heka ra ting ge anui heka tâtewbe luigum ze hepuak ting pat mak ge heka tewtewbe luigum ze tat tibe tingmik Laisong ge hezie 10 tingkum 2023 mai rimai ge PC Kelodilobe menai PC Herengram Colonyme ne community fishing heka zua de lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai kezingkeu hezie 11 tingkum 2023 kam mai ge du ZBAme bau ne community fishing heka ze zua de lei ze kacheu de lei. Zai chuna peting chang dibe luigum ze, zai chuna heka ra ting heka tew i gaksangbe ting ge heka tewbe ze misongga ze penui ne heka ze du tewpat de lei ze sa lei. Aigene namai kezingkeu hezie 12 tingkum 2023 ’ntak mai hegî kedeirei gu ma ’nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.